Wek, ni laptop ade. Aya. Kecil gitu. Tiki dakon numilko man·nokbe, ia numil man·na sikjoma ba. Maia? Numil. Me kinonga man·ginok numil. Maming TV gendong srangja. Acha, mai technique-rangko dakna na numil man·a. Technique dakna nanga mingbonga mingdok donga. Mai dakgipa. Ada agan ginongna. Dia aganbo. Skanggipan technique-de mingbonga donga. Mai, mai. Ia jaksi. Nirikbo. Maiarang. First-gipade phone dongna nanggen. Aro Facebook account-ba dongna nanggen. Minggni dongjok. Ada minggittamrangko ong·a ne. Aro DSLR camera-ba dongna nanggen. Aro bike dongna nanggen. Bike dongna nanggen. Aro? Bonga pocket nong ma·sia. Sob ma·sia ma sakgittamoni. Bagan dongna nanggen. Nang·na bagan bang·na nanggen, nang·nade? Angnade matchu bang·na nanggen. Matchu. Nang·na? Tangka dongna nanggen, tangka. Tangka, ha, ong·jok. Aro tangka dongna maiko dakna nanggen? Ma·sija de. Mai tangkako man·gen? Ma·sija. Me·apa ong·na nanggen. Nun baksa baksa da·o me·apa mo. Mingbonga aganaba mingbonga ong·jokba de. Iko man·jok na·song pai pai. Bike salim ne gau rakangbo, camera ka·e Facebook-o upload ka·bo. Iarang aro technique-de. Ma, me·apa ong·e tangka man·a nama? Bagan bang·a jokna, suakanaba bagan bang·na nanggen ine mina. Me·apa ong·gijade badigi bagan man·ginok? Baganba dongna nanggen. Oe. Matchuba dongna nanggen. Matchuba dongna nanggen. Me·apa ong·nade. Jikba numilba man·na nanggen. Numilba man·gen. Aro me·apa ong·o numilba man·gen. Digi ha. Digi ha. Jik donggale. Numil chatokong de. Oe. Da·oni pantirang. Angade chanchionga, da·o numil man·a ine chanchioming. Da·ode numil man·an me·apa ong·ode da·ode me·apa ong·naba numilkon man·kujonga. Me·apa ong·na numilkon man·kujonga. Iko dongchengeha. Iko bangane donggen an·chinga. Ma, sakuba ararangko donga dakpre bongai nama? Donga dakpreba bagan bani dongjaoba. Bagan bani dongjaoba. Tangka kukuniba, paisa kukuniba, jekiba, cha·uiba. Cha·unade mande man·a. Tu bagankon man·jaoba. Bagan matchukoba cha·unade mande man·gen. Tu bagankon man·jaoba. Bagankon man·jaoba. Dongpela nangoro. Nigen me·aparang dongbebeha, numil mikchap nangoro. Me·aparang dige sakgni sakgittam man·daponga ne, tangka bang·eha. Aro gari dongeha. Gari dongeha. Oe. Oi naha, da·oni pantirang a seng·e nang donge, numil mikchong kanimo. Oe nanda. Oe. Ina mingbonga na·song technique an jokken ma·si rikjokon banong. Iarang saro. Dinokma dingde. Jekoba nika dongchen namo. Dongchen, oe, sildong, sildong. Ganaba buaba dongetene. Dongetene, oe. Kuraoba, antan ba·chongmari mai. Ba·chongmari mai, oe. Dongetene. Dongetche. An technique dakan jokba. Angko mittel bujok da·ode. Mittelane mo. Oe mo. Ade mittelkujo man·na, oe mittelgen, man·jade mitteljo. Untisa mittel donane mittel. Oe. Ata don. Ata.